Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji bakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kujibaji kudi usauga kulilabe nanga osolora ledesi ya odija Yena manji Nanga nkani zonyati sasurijani Kumbolo bagari kulinji Mwela nanga wanugo kulinji Kodi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga ochuta mwazuga baji Nanga hata mzile diyo kukurijani Oh kulinji Nikudalila inu Oguliji Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji bakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kujibaji kudi usauga kulilabe nanga osolora ledesi ya odija Yena manji Nanga nkani zonyati sasurijani Kumbolo bagari kulinji Mwela nanga wanugo kulinji Kodi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga ochuta mwazuga baji Bakaya lilongwe kulinji Kumzuzu mwanyeto kulinji Nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kujibaji kudi usauga kulilabe nanga osolora ledesi ya odija shirugu goshu yena manji nanga nkani zonyati sasurijani kumbolo bagari kulinji mwela nanga wanugo kulinji Tikulandireni ku programu yotsiriza ya kulinji ya wiki ino tinalanga ndi office wa hawa tikhale pano tikambeni nkhani zokhudza kufunikira kwa office ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kuti kodi Malawi akufunikira akhale ndi office imeneyi izikudza pamene zatsimikizika kuti ubale wa mtsogoleri wa dziko lino komanso wachiwiri wake kuyambira pakanthawi mbuyomo cham'ma 1990 chakuti suyenda bwinoyi sititchulapo mayina pano alesa kuidziwa nkhaniyi ndero funa tione kunena kuti kodi chichitike chani kuti mwina pakhale ubale okhazikika kapena yayi ofesi ingothetsedwa tikhale ndi alendo osiyanasiyana pa line tili ndi Professor Gaton Kanchedzera amene wandithu ndikadziwiri pa nkhani za malamulo. Professor Kanchedzera, mmawa wabwino, mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino kaya ino. Tadzuka komanso tili ndi Dr. George Chaima kadziwiri pa nkhani za ndale. Dr. Chaima, mmawa wabwino, mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino kaya ino Elvis. Tadzukanso tili ndi Innocent Mongola mstudio muno amene thandize kuthira ndemanga pa nkhani imeneyi kuchokera kuno ku Times. Innocent, tikulandire program yakulinji. Zikomo kwambiri Elvis. Tikulandirenso amene mukutsatira programu iyi pa Times 360 Malawi komanso pa radio timene tiyambire inu ulemu wanu. Tiyambe ndi inu Professor Kanchedzera kunena kuti inuyo view yanu yakhala yotani pa nkhani ya ubale mtsogoleri wa dziko lino ndi wachiwiri wake. Position yani yakhala yotani ndi imene zinthu zakhala zikuyendera kuyambira mbuyomo kufika pano? Mene ndikuonera ineyo ndikuona kuti udindo amenewa ya president
ndi vice president akhala asakuyenda bwino komanso kusayenda bwino kwake ndikuti mbali imodzi mbali ya president ndi anthu amene ali ndi president amakhala ngati akumusiya kapenanso kumuvutitsa kumene vice president nde pomalizira pake pamapezeka kuti ntchito sikuyenda ngati mwina mmene constitution ndi ya Malawi timayembekezera kuti azigwira ntchito mothandizana. Chabwino tipiteso kwa achaima ma feelings anu akhala otani pa ubale mmene ubale wa mtsogoleri wa dziko ndi wachiwiri wake wakhala ukuyendera maboma osiyanasiyana mdziko muno? Elvis, ubale wa president ndi wachiwiri wake mdziko muno ndi nkhani imene yonena kuti ndiyambirepo fotokoza kuti ndi nkhani yokhazikitsidwa ndi malamulo. Malamulo athu akulu constitution imafotokoza kuti udindo wa president ndi vice president maudindo amenewa amasankhidwa limodzi ndi anthu. Sikuti president amadzisankha yekha kapena vice president amadzisankha yekha ayi. Maudindo amenewa amakasankhidwa kuchisankho pa ballot. Kutanthauza kuti amene amayika maudindo amenewawa ndi anthu a Malawi ayina achivoti. Kutanthauza kuti malamulo awavomereza kuti mu democracy maofesi amenewa azigwira limodzi ntchito. Chifukwa tikhoza kuteronso mwina ngati mulakwika kuti ofesi ya president ndi ofesiso ya vice president. Chifukwa chakuti pamene president watanganidwa ndi mphamvu zimene lamulo limampatsa president amatha kumtuma vice president ucha kuti agwire zintchito zina za maofesi ya president. Ndiye kuti ofesi manager imayendera limodzi. Office manager ni maofesi aulemu kwambiri mdziko lathu lino molingana ndi malamulo. Chifukwa kozotero kuti these are the highest offices of the state. Kutanthauza kuti chilichonse chimene chimachitika maofesi amene chimakhala chinthu cha ulemu wa mtengo wapatali komanso cha mphamvu molingana ndi constitution. So pakakhala kuti pali mavuto ena pakati pa anthu awiriwa. President amakhalanso ndi mphamvu yosankha kukonza njira zimene zikhoza kuthekera kuti mavuto amene alipo pakati pa awiriwo athe. Chifukwa chakuti maofesi amenewa ndosankhidwa ndi anthu. Koma nthawi zina titero apa kuti pazifukwa zina za ndale pamapezeka kuti mwina maofesi anthu awiri aja akusokonekera. Ndiye fundo yayikulu ikhoza kukhala yonena kuti kapena funso lalikulu likhoza kukhala polonena kuti kodi amene amasokoneza ntchito zimenezi za anthu awiriwa ndi ndani? Kodi ndi president kapena ndi vice president kapena ndi anthu ena akunja kwa ofesi imene yayikulu iyi? Mwina pamene pamakhala ngati nkhani. Ndiye chifukwa chake pamapezeka kuti inuyo atola nkhani anthu ena apadera ngati ifeyo kapena profesa Kanchedzera timatha kulankhulapo nkhani ngati zimenezi. Tikamalankhula sikuti timakhala kuti tikudzudzula koma timakhala kuti tikuunikira. Chifukwa mphamvu yodzudzula mtsogoleri wa dziko ife tilibe, koma tikhoza kuunikira, tikhoza ngakhalenso kulangiza mwanseri chifukwa sifa anthu osankhika kuti tizilangizanso president amasankha yekha anthu omulangiza. Ndiye tikamaunikira kapena kuti tikamaunikira kaya tikamakhala ngati tikulangiza president sizitanthauza kuti tikudzudzula president, sitikuti tikudzudzula dziko kapena tikudzudzula atsogoleri ayi, koma timangofuna kunena kuti molingana ndi zimene tinadziwa ndi kuphunzira pa nkhani za ulamuliro wabwino kapena nkhani za malamulo mmene alili profesa Kanchedzera tizikumbutsana. Chifukwa chakuti atsogoleri sikuti sadziwa amadziwa, koma timayina kuti tizikumbutsana ndi atsogoleri aja mbali inayiso tizaonekera Malawi amene mina sadziwa zimene
zinthu zimene zimayenda kukhalira chabwino chaima timadziwa kuti mapeto ake zinthu zimayenda bwino ndithu. chabwino chaima Innocent amalawi akhale ndi nkhawa azikhala ndi nkhawa azidandaula chifukwa zimene chifukwa chanena kuti ena akhoza manena kuti malawi muno muli mavuto ambiri magawo osiyanasiyana akaka kakhale ka issue kotiso tizikhala kuti ngati dziko luchita so dwell on kuti tini mavuto kaya so tinda njala mavuto a njala zija zochitika ku joni za immigration zija kuli nkhani zakatangale izi ena akhoza manena kuti izi nkhani zokuti zikanamankha kuti zikuyenda bwinobwino umaonapo bwanji pamene? Ndinene Elvis kuti nkhani imene ndi nkhani yoti amalawi adzidandaula amalawi adzidandaula chifukwa kuti mwina mavuto ena amene tili nawo mdziko muno padakali pano ndi mavuto amene mwina gwero lake so likhoza kukhala ndikunena izi chifukwa chani mwina timayang'ana kuti kodi mbuyo mu ujeni yathu inali yotani mukayang'ana mbuyo mu nthawi ya ulamuliro wa boma la chipani chimodzi kunali president yekha basi kunalibe vice president amapanga zinthu moteromo. But now democracy yabwera democracy ndika yendetsedwe ka dziko kamene kamafunanso kuti padzikhala zichatimali checks and balances mwina munthu mmodzi mphamvu zisakhale concentrated pa munthu mmodzi anthu enanso azitha kupanga zinthu zina. Now mwina nkhani ya ma vice president ndi president ubale wawo mwina anthu amayang'ana moyipeputsa kwambiri koma ine imene ndimaonera pa ango ina ndiyonena kuti zimavuta nkhani ya transition. Chiyambireni palibepo president amene anangomusiyirapo wachiwiri wake kuti ayi ineyo ndachitako ka 10 years inyo tabwera nimupitirize. So chimene chimachitika nchonena kuti mtsogoleri uja amakhala paja asemphana ndi wachiwiri wake zipezeka kuti basi chipwirikiti akatenga munthu wina ochoka kunja akudzakhala president zimakhala ngati kuti upresident wathu kumalawi kuno anthu amayeserera. Mukapita maiko ena ndimapereka chitsanzo kaya ndi ku South Africa mumachita kudziwa to akamachoka Mandela I think Mbeki abwera akhala muchipani mmene momo kumakhala so kuti ndiye kuti so ziyenda choncho. Tikapita ku Mozambique zimene zonso zimaoneka kuti zikamatera. Tikapita ku Tanzania zimenezo zimaoneka. Maiko anzathu zimaoneka ti continuity imayenda bwinobwino zonse zimayenda bwinobwino koma ifeyo chifukwa cha mavuto awawa timapezeka kuti president basi akangotenga munthu mwina azamba kuphunzirira so president. So mwina funso nena kuti kodi anthu azidandaula tizidandaula chifukwa ndikuona ngati ine kuona kwanga kwa ine ndikuona ngati mavuto enawa so akuchokera pamenepo ponena kuti basi fona kuti pamakhati continuity palibe transitioning palibe poya bwinobwino timakhala ngati nthawi zonse tikuyambiraso zimene sizimatichitira ubwino. Akamchedzera tatiunikirani malamulo eno ndikatswiri pa nkhani imene malamulo amati yani ma section ake ndi ati pa nkhani ya office imene ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi office yoti ndi office ya serious idi iyi ndi office ya serious komano mwina ndi office mukumvetsa kwathu pamene tinayikira silina vetsetse bwinobwino kuti kodi ifeyo ngati anthu ngati mtundu kacha yathu ndife otani pamene si zimaoneka kuti ife zikugwirizana bwino. mukutanthauza chani mukati sitinamvetsetse? Ndikutanthauza baba ndikunena kuti vice president akamasankhidwa ndi president amasankhidwa ndi cholinga chonena kuti afuna muthandize kuti awine chisankho komano akukhala chisankho awine chisankho komano chisankho chija amawina pogwiritsa ntchito chipani nde vice president uja sikuti akamatengedwa amakhala kuti ndi munthu kuti ndi wamphamvu kwambiri kuchipani kuja yayi kwasa amakhala nawo mukagulu kamphamvu kamene kamafuna kuti kazitenga boma kaizina kuyendera mabanja mmene anthu alumikizirana ndi mmene akhalira. Uyu vice president amatengedwa ngati servant ngati wantchito woti athandizire kuti zitheke. So kono mutati muonetsese muzaona kuti mavuto amachitika kwambiri pakakhala kuti pali mwina kuthekera kuti pafunika kuti wina alowe m'malo mwa president succession kuti mwina temu yachiwiri kapena president ndi okalamba kapena wadwala imene zinkhani zimene zimatani zimatuluka kapena azikuoneka kuti chisankho chinacho chikamadzabwera
mwina adzapiteko wina imakhala nkhani ya succession. Ndi vuto limene tili nalo mukumvetsetsa kwathu muchikhalidwe chathu munatchulako za separation of powers kuti kusiyanitsa mphamvu mdziko muno mwakukhotanani nakonso nkhani ya amalewezi ndi amuluzi kunena kuti mmene zinthu zikuyendera ndi mmenenso malamulo mmene analembedwera sanasiyanitse mphamvu za state mmene tikhoza kunena kuti mphamvu za dziko ndi mphamvu za boma ndi mphamvu za chipani zonsezi timaziphatikiza ngati chimodzi. Mwinaso timanenaso chipani timanena kuti DPP boma, MCP boma, pamene chipani ndi boma ndi state dziko ndizosiyana ndizonsezi zimaphatikizidwa. Ndachifukwa chonena kuti vice president uja alibe mphamvu kwenikweni kukagulu ka pabanja kapena kagulu ka pachinzawo, komanso alibe mphamvu kwenikweni kuchipani. Ndi amazalowera kwambiri achipani amunthu awo uja akaona kuti uyu mwina akhoza kuti lowera. So vuto ndilonera kuti constitution inanena kuti tisinthe ndekuti ayenera kulowa ndi amene ali vice president. Ndamapezeka kuti kwa iwo aja si munthu woyenera kuti alowe pa udindo pamene pajafuka asokoneza zimene amachita pabanja pawo kapa kagulu kawopo kapena kuchipani kwawo. Ndipo makhala kukokana akafikitsana anthu ku khoti iya izinene kuti amene iwo achokapo declare the office vacant, constructive dismissal. Zonsezi zimakhala zimene chifukwa chonena kuti munthu uja ali ndi mphamvu yochokera m'malamulo, komano mmene timayendetsera ndale zathu ndi dziko lathu pachikhalidwe chathu sitimayendera malamulo. Koma malamulo nafusa za ma section ndi 88 ndi 89 zimene zimanena za ntchito za president ndi zimanenaso kuti za vice president zimene zalembedwa mu section 79 anangunena kuti ndiwomuthandizira basi ndi kugwira ntchito zimene angampatse president uja. Ndiye komanso nanena kuti sakhuzanso kugwira ntchito zina zimene zoti zikhoza kulembedwa. Zimenezi zowonjezera zoti zikhoza kulembedwa sizinalembedwe mu dziko muno momwe inapangidwira constitution. Komanso apapa ndikuti azikakhala kuti president wayambana ndi vice president kapena sakufuna kuti iyeyo ndi amene alowe malo mwake ngati mene amapangira bingu kuti Joyce Banda asazatenge, ndipo amapezeka kuti basi ino pangukhala kuti anthu akukokera kosiyana, wina akukokera uku wina akukokera uku zimene zakhalira zikuyendera. Koma malamulowo mwina tikhoza kuti ngati pali vuto ndilonena kuti number 1 titinalembe kuti kodi ntchito za vice president tsatane zikhoza kukhala motani. Zimangokhala kuti ntchito zimene wapatsidwa kapena kuthandizira president ndengati sakufuna kuti amthandize basitu ndikuti palibe choti chikhoza kuchitikapo. Ko pamenepo ndi pamene pali vuto. Ikhozanso kukhala kuti mwina modo ya vice president imene inasankha ifeyo imene inanenera muja siyagwirizana ndi chikhalidwe chathu. Fuati nangutenga ngati ya ku America kuti wina akhala ngati imene alili vice uja azinguthandizira president ndi amene ali ndi executive powers. Maiko ena sapanga choncho amapanga mosiyana pa maudindo amene wakapena amatha kukhala ndi prime minister. tiyang'ane kumeneko kuti kodi tingazisinthe bwanji kupita chitsogolo chigawo chachiwiri cha programu iyo. Innocent unayi ndi ndemanga pang'ono tisadapite kwa achaima, tifuna kwa achaima tifotokozere ndale zimene zimakhalapo pamenepa. Innocent afotokoza bwino akanchedzera afotokoza kuti office ya vice president it's a delegated office. I don't know kuti amene ankapanga frame the constitution is this within the spirit of the constitution. Zinthu zimene zakhala zikuchitika zimene atithandiza amenepo kuti mmene akhalira kupangirana anthu amenewa is it within the spirit of the constitution. Number 2 ndifuna ndimve kuchokera kwa akanchedzera kuti kodi chifukwa issue is bordering on zinthu zimene zili mu constitution, kodi kwali kuthekera kunena kuti anthu akhoza kuitenga nkhani imene for a constitutional review kuti aone kuti kodibe vice president timpange angokhala wantchito kuti adzingotumidwa kapena pali
pali zinthu zina zimene akhoza kuunikira kuti izi zizichitika moteromo. I think mwina funso lachiwiriro tilikambirane kumapeto kupeza ma solutions ifati kapezati ma solutions pa ndoti program ithera panjira koma funso limene muyankhe likhale lokhudza kuti is this within the spirit of the constitution, kukukana kumene kumakhalapo pakati pa president komanso wachiwiri wake akanjedzera. This is really within the spirit of the constitution, but the spirit of the constitution is captured anayilemba zinalembedwa mu ndime number 12 zimene zimanena kuti anthu amene ali adindo makamaka ngati amene wawa otsogolera ndi kutumikira boma ayenera kumachita zonse mokomera anthu a Malawi osati zokomera iwowo kozanso kuonjezera kuti osati zokomera chipani. Ndeti kati tione zimene amachitazo ndi zimene zimayenderamo sizinthu zoti zokomera anthu a mdziko linolo. Achayima tikambe ndale tsopano ndale zimene zimakhalapo kuzipaniko komanso mmene amamonera vice president zimaoneka ngati vice president amaopedwa kwambiri muzipanimu chimakhala chikuchitika nchani kwenikweni, maganizidwe amakhala otani andale kumeneko? Halo Achayima, mukuneva? Achayima khangati atithawa akhale akuwayimbiranso kuti abwerere pa line pa koma Innocent tipitirize ndi timve mbanga zako pa nkhani imene anafotokoza Achayima kwambiri yokhudza malamulo athu amene amapangidwa kunena kuti pena mbake mwina zinthu zizi zankhazo ngokopera kunena kuti sitinayang'ane kuti social fabric ya Malawi ndiyo tani political fabric ya tikaganizidwe kuti timaganiza bwanji zikhulupiriro kenako kumapanga malamulo oti agwirizane ndi mmene ifeyo ngati dziko tilili chifukwa zinazi anapanga kumeneko koma anapanga mmenewo alili. Nkhani imeneyo maona bwanji kuti malamulo amene anangokopera nkubweretsa kuno Malawi kuti ndaziyenderani izi? I think kuti tionetsetse amafotokoza akanjitetsera kuti khanga tinangokopera zimene zimachitika ku America so kumene uchata zikopera tazibweretsa kuno zikuoneka kuti ifeyo tukanika kuzikwanitsa amene zimakhalira. Sindikudziwa kuti ndi nkhani ya kacha yathu kandi nkhani ya ndale zathu kuti ndizosakhwima bwinobwino koma mu Africa muno muli mayiko amene ali ndi ma vice president amene amafotokoza bwinobwino kuti vice president mwina ntchito zake ndi easy pamene kunoko tinasankha kuti nene kuti it's a delegated role. I think pamenepo mwina tione kuti tikhoza kupangapo bwanji kuti mwina pazithandizira. Mayiko ena amakhala ndi deputy president. Deputy president immediately akapezeka kuti mwina mtsogoleri wa dziko kaya wachoka kaya mtsogoleri wa dziko wadwala automatically amapanga assume that role. So mwina ndi zinthu zimene tikuyenera tikhale no tiyambe kuzikambirana tiyambe kuziyang'ana kodi vuto ndi ofesi yo, vuto ndi anthu amene amakhala mu ofesi yo kapena vuto ndi anthu amene amakhala ma president yo. Chifukwa I think kuyambira kuchomanena kuti ayi sitifuna kutchula mayina koma mwina tichule mayina pang'ono. 1994 Amuluze anali a president anali nda vice awo amalewezi kumapetopeto ku amalewezi nda Amuluze zinapeza kuti anasiyana mpaka amalewezi anapanga contest ngati oyima paika. Amuluze akamayankhula pa nsonkhano amayankhulanso zinthu zina zokhudza amalewezi. Kuchoka pamenepo kunabwera abingu akhalako ndi Kassim Chilumba anapezeka kuti sizinayende bwino. Constructive resignation kunabwera milandu ina mpaka milandu ya treason kumabwera pamenepo. Kuchoka pamenepo wabwera Joyce Banda chimodzimodzi sizinayende bwinobwino. Joyce Banda wanabwera ndakumbuka chale sizinayende bwinobwino. So ukhoza kuona kuti each and every president ndi vice wake pakuonekabe kuti pena pake pamakhala kuti pali vuto. Malamulo athu ali clear ponena kuti the office of the vice president is a delegated office. Now izikuoneka ngati no kuti anthu awawa amatenga advantage of that clause yonena kuti it's a delegated office. So chifukwa cha pamenepo popongolera kuti it's a delegated office mene ndimaonera ine ndimaona ngati pamapanga disadvantage anthu amene amalowa mu office ya vice president. Komano tiyang'ane chinthu ichi kunena kuti anthu akamasankha samasankha president vaika amasankha mophatikiza president ndi vice president kusonyeza kuti
mwina chikoka chimene ali nacho president ndi chomwecho chimene ali nacho vice president. Mwina pamenepo pamapangitsa kuti mwina president azichita mantha kuti anthu anandivotera limodzi, mwina kuti mwina anthu anandivotera limodzi ngati ndinapeza mavoti 3 million awaso anapeza mavoti 3 million, mwina akhoza kumaziona ngati iwo ndine tikufanana mphamvu. So pamenepa pakufunika tipayang'ane bwinobwino. Tikuchita motero moto program ya lero yakulinji tukambirana rift kapena kukana kumene kumakhalapo pakati pa atsogoleri a dziko lino ndi achiwiri awo kuyambira nthawi ya Dr. Muluzi kudzafika nthawi ino ya Peter Mutharika, kuti anthu awiri amenewa amaoneka kuti amaoneka masamvana. Chitsanzo china chichitika posachedwapa kumwambo ochita unveil mausoleum ya Dr. Saulos Chilima, amalemu Dr. Saulos Chilima kunchewu kumene Peter Mutharika anatumiza wachiwiri anatumiza nduna ya zamaphunziro Bright Nsaka kukayimirira ndi anthu amafunsa kuti koma zoona vice president ali pomwepo mukatumize nduna. Ndi program yathu yolemba tinayesa kuyankha kuti tiyankhule ndi aboma koma sanapezeke Shadrack na Malombo olankhulira boma, komabe nkhani imene ipitirire kuti ngati sungatulukire pa khomo ukuzotulukira pa window. Ndeti mayesa njira zina kupeza akatswiri pa zamalamulo ndi ena kuti tiyankhule nawo tiunikire nkhani zimenezo kuti ziziyenda motani. Program uno tili ndi Professor Garon Kanjezera kuchokera ku University of Malawi, ndi Dr. George Chaima akatswiri amene wapankhani zanali komanso Innocent Mphongolo. Tiyese kuti mwina tithe kulankhula ndi Achaima Jabalini pa Achaima mukundimva? Chabwino. Nthani ake ndimayesa kulankhula nanu koma I think line simagwira. Ndimafuna kuti mutifotokozere kuti mantha amene anthu amakhala nawo mzipanimo a vice president chimakhala amaopa chani kwenikweni. Titengere chitsanzo panopo kula Peter Mutharika ndi Ajenansa akuopsa chani? Tinene kuti mantha sangalepere kukhalapo ndi anthu anda. Chimene tiwena kudziwonja kuti president payekha sangakhale ndi mantha ndi vice wake. Chifukwa chonena kuti vice president uja akhale vice president, mwayi umenewo amakhala kuti wawuyambitsa ndi president pomusankha kukhala running mate wace. Ndiye sangakhaleso ndi mantha ndi vice president. Koma kawiri mantha amachokera kwa anthu achipani. Mukatsatira mmene anafotokozera Professor Kanjezera amakamba za mmene malamulo amakambira za state, komanso anakamba za tinene kuti anakamba za state boma komanso ndi chipani. Nkhani zimene amalankhulira panzonena kuti poyamba tikuyenera kumvetsetsa kuti state ndi chani. Ndifuna kuyankha funso lanu koma kuti ndisanayankhe nditambasule pang'ono. Chifukwa tikamakamba za state ndiye kuti ndi dziko limene lili Malawi ndiye state imeneyi. Koma tikamakamba za boma tikukamba za chinthu chimene chimabwera nkupita. Chifukwa state ngati dziko Malawi adzakhalapo bemba kalekale. Pamene maboma ndi amene ajati machemerera kuti boma sitikusintha ndi lomweli, chifukwa timadziwa kunena kuti boma limabwera komanso boma limapita. Koma amene amakhazikitsa boma lija kawiri molingana ndi mu democracy amakhala anthu ochokera ku chipani. Ndiye aliyense amene amakhala mchipani amakhala munthu wandale, ndipo masomphenya a munthu wandale wina aliyense amakhala kufuna kukhala ndi mphamvu zolamulira. Nchifukwa chake mwina mukhoza kuona pakali pano boma limene lilipo akuluakulu amene mwina ali m'maudindo osiyanasiyana nawonso amakhala ndi chikhumbokhumbo kuti inetu mwina tsiku lina ndikhoza kukhala president kapena ndikhoza kukhala vice president wa dziko lino. Ndiye mundale za Malawi muno, osati ndale za mdemocracy koma ndale za Malawi muno kawiri zimakhala ndale zija zokolana kuti wina akodwe agwe. Ndiye timayang'ana kuti kodi uyo amene ali pamene ndikufuna inepa kuti ndikafikepo ine nditani. Ndiye amakonzerana misampha, kucherana kupotozerana mawu komanso mwina kukonzerana ziwembo. Nchifukwa chake mmaona kuti kawiri udindo wa vice president umakhala m'mavuto. Koma mavuto amene wawa amene amayambitsa sindikukhulupirira kuti amakhala president, koma amakhala mwina anthu amene ali kufupi ndi president koma ochokera ku chipani.
ndi nchifukwa chake timapeza kuti mwina udindo umene uja ukhanga tikuvutirapo. Tikakamba ngati nkhani ya Jane Ansah ndi APM ndi anthu onena kuti APM mene amati kuti chiulongetsera vice president ngati running mate adatifotokozera kuti ndi munthu wangwiro kwambiri komanso omukhulupirira pa chimene iye amapanga, munthuso wopa Mulungu. Ineyo ndimakhulupirira kuti mawu amene ananena Mutharika ndi omwe adakalipobe mpaka na pano, kotero kuti ndimakhulupirira kuti APM amakhulupirirabe Jane Ansah andi pakakhala zina zake zoti mwina sizikuyenda bwino. I am sure anthu amene omwe amalankhulana kumbali kufuna kuonikirana zinthu zina ndi zina chifukwa chakuti anthu anakhulupirirana. Koma ngati pali zinthu zovuta zina zake sindikukayika, mwina mavuto amenewa amatha kuchokera kuchipani. Chabwino achaima tipite kwa atolankhani wathu ndi Patrick Nyirenda kunchinji komanso Emmanuel Chiremba kuchikwawo. Tiyambire Patrick mmawa wabwino, wadzuka bwanji? Hello Patrick. Ndadzuka bwino, inu mwadzuka bwanji? Tadzukanso ndithu. Kunchinji Amalawi watiuza kuti akonzeka kuti apereke maganizo awo pa nkhani ya bwalo ndi limene. Chabwino apa ndi akuluakulu awiri amenewa amene akutchula mayina awo. Kuyambira dzina lija ine ndi Mr. Bernard awandidziwa manguti Mbeki Bank Flavor. Chabwino nkhani imene tikukambirana lero kwambiri ndikuuzana ndi mtsogoleri ndi wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko. Ubale umene ulipo mukuona kuti ukuoneka kuti ine ubale pakati pa president ndi vice ndikuona kuti ubale wawo uli wanomu. Kuna kuti tikhozopereka chisazo kuti kumwamba unachiriza kwa Chilima kunapezeka kuti Jane Ansah ngati vice president ndi anakhala oyimiritsa nduna ngati olandira alendo zomwe sizilafunika zitakhala chonse. Ndi ubale wa vice ndi president kuno ku Malawi uonekabe kuti umakhala ovutika kuchira chifukwa chakuti mwina mapezeka kuti mwina vice anali ndi mphamvu kwambiri ka nthawi ya kampeni ndi akakhala pa mpando president uja mwina amaopa kuti mwina kapena ine ndikachita zakuti mwina yakhalapo ndi ina amafuna zake asakwere ina amafuna sonse zake sasakwire. Then muonabe kuti ubale wake sinasiyana kuti odalirika mwina ngati zika mmene mukasankha kupitaji mmene mukasankha wachiwiri ndi mtsogoleri makambakanso mtsogoleri ndi wachiwiri wake mukandi iwiri kwa president ameneyo amene azabwezera. Ifeyo ngati Amalawi timayembekeza kuti pakakhala kulandirana kagwiridwe ka ntchito chifukwa munthu nthawi zina amatanganika, nthawi zina amatha kudwala, nthawi zina amatha kuchokapo ndi amasira wachiwiri uja kuti amene aziyendetsa kuti zinthu ziyendebe ngati mmene zimasazitasariki. Nanga ndi mmene panopa mmene ndikuonera kapena kukhala ndi office ya wachiwiri kwa president kapena nanga ubale mmene ukasakone imakukhuza bwanji ine ngati okay kukhala ndi office ya wachiwiri naona ngati mwina akaziona ngati ingakhale kotheka mwina zika nachotsedwa chifukwa kuti kaona konse mbuyo mukuti maubale a vice ndi president sakukhalabe abwino. Ndi ngati zingatheri zipitira choncho mwina ndimaona ngati ndinabwino ngakhale kuti mwina president akasankhidwa mwina iyeyo azisankha vice payekha mosatengera mmene mulaloso ya munthu ina inalili. Apa ndiyankhaniso ndi mmodzi dzina langa ndi Jackson Zisiwa kuno kunchinji. Ubale wa president ndi vice wao ubale wasulu wabwino ndisakuona kuti nthawi zambiri akakhala apresident amake afuna kuti mthumi akakayimira ngati mulemu olemekezeka pamalo amatumiza nduna zawo osambiliza president funa kuti sakukhalisa kabwino tishoma chidema mmene zilimo zasokonekera ubale umene akasokoneka makhuza bwanji ife zimatikhudza ngati zira funa kuti anthu osewa tinazindikira kuti dapa travoti tinawezera msebilo limodzi ya process zili zosiyana zomabonyerana kuti ina ukangalida ina mpata yoti kasokoneke mphata kuti akati pala awiri zemathandizana nzeru komano imezilile mukana kuti ubale wawo ndi munthu ukhaliramu kare titobalibule kujokera karakhaso ngati alibe ntchito ntchito amalizira ndikuonera kuti chipilizo fandese yawo chipili kwa mtsogoleri kapena chipite motani
naona ngati kuti maganizanga vice ukhambi vice kuzoyenera ifuna kuti sajika kusozani ndawo makoma mbuyo mutazonabe Banda adadana kusundi abingu ujabera ajirumba samba enda solo moji ngati vice di president then the vice no amango muyiza mphaiti ayinemina zisango ngakuri ziyazaduta muzama khanga kuti ndiwaja ngambona amakhanga kuti ndawo torathala ndawo president kupinga mama janizira pamene zinozi pakuyenda kwambira kuda kusora mwenye mavoti adaka embeli moji ngati mumo chikuonera ina image sana panoga ndio jikumira lucha wena kwa kama dayana alangurawa mboma mu solo di ale amakhanga ababazaji ndibuti kuti ndibule kuti ndale amangolale amangoti momu jamana kuti chabwino Elvis mene mundimenda jezera ndi Malawi kuno edizana kumene kugata tipite ku chikwawa kwa Emmanuel Chilemba Emmanuel Mao wabwino pakuveka noise yantuduwina pasi pansipo kandi ndifoni kandi jani anyway koma lankhula nda Malawi ndithu Mao no Emmanuel chabwino Elvis ndira kuno mboma la Chikwawa ndi mmoja so amene akupanga nditu follow program imeneyo yamba tikuzweni zana ine John ndira namba chabwino John mutu panga bino koji na panga program bino mwina make mungapitike ndi manga yotani mutu ne mu program ya lero kwambiri kunikira ubale umene makhapo pakati pa president ndi vice wake paoneka zinazo kuti pamakhala ndi mwina mwake yotani kega tine kuti vuto andale zimala kwambiri maso jira ninka ma ndikamati nkhanza atikuna kuti munthu kapita ku kaime kachisanko kumakhala ni munthu amene ufuna ukaime nawo naye kuti zafe vice president amene munthu umamponda maamuna kuti kufuna kuti uyu ndikagwira naye ntchito ukautenga bomwe ndito wa people have voted for you you are in power kumapezeka kuti ukumupa sota uyivice wangayo afuna muna zambira ndaudindo kafuna vice wanga ndikapangazisa afanga kuti nde akundala jama abwera kumaza ku abana tuyo mwa kuti APCD abana tuyo mwa kuti APCD alizati mwa udani wamba kubwera kwa wala kuti vice president ndo wakuja nthawi campaign kukula kude practical example kuti justice Jane Ansah retire kinaona so usimaniki dai kupanga campaign kwenda kwa shida kama ngao apply the president na ideko sama toka kama mali anativula today akanga da kupanga kwa uzo dia ino ka gwenu huko kwa example nitakuona dini mfano umo kama president mtu ina iwali pompo ndio sakala bino China so nepotism and also journalism tribalism imemeshokea I can give you a good example just Malawi is a vice president of Malawi of course it was just unfitted at time every Malawi was president in 1994 another system Malawi anasanga just in Malawi in the vice president but now ataboda just engineer akajoka Dr. Munzi president engineer you find kuti anatomwa ngani atasiya kulia kuti nangalo mpaka central ngati yangu mwa Afrika asinga mafuna bomu zawa kumwina na so Dr. Bingwa Mutharika kani nyini mtu wa kumwina now Dr. Bingwa Mutharika used Joyce Banda as a weapon to tukata watenga mtu wankazi now liko palito we saw the public broadcast kubula kumendia achipanda sanka akita Mutharika sikanga da Joyce Banda you were the weapon to the vote nkana kama vile zote sabana kaza zicha sanchito ahataya now Joyce Banda anafuria kutulia GDP mwazi na chitika zija leti Bingwa Mutharika anatifia asanga akachari finangu ndisangu ndio yana kutusango hata yasa tufuna ndani kodi associate Gwenge ni abiso nchika Gwenge atenge mavoti agara kasa amenya sawa inaso ade next year makanani anamsa president now it happened today inaona kuti Peter Mutharika abwelera zikunda aje ngachilima zikada naso maviroso chabu no listen to madi just pass the president here Lazarus Chakwera ngachi majimangu awanda granchiro bwino ina kuti zina so andakama isanchini kuti apa vote akapasa mavoti kena kwa anda mazaruza tibwana amene akadzile kuti form ngati ngewati that is the biggest problem politics nepotism kusikonda koma anthu amakira andale ndoma mtendo vice president ndi president samakale muno mwana ndiye mukuona kuti pa chipike chani kufuna kuthaya ndi mavuto amene inetu akatha kuti zingatheke khali tambira malamulo ine manja ndi pakhala malamulo akakamiza makamba kuti good kusoka funga malamulo right afunga pange malamulo kuti
president pasakhala kuti ayi ndi position pakhale president pakhale junior president akaza vice president akaza azapanga is whether president wants or not, the vice president will be doing this ABCD kuti wina afune osadala kuti asafune kuti ina izi na unja vice president azapanga maulendo angapo kaya osati kuti munthu ngota vatisa kutuma basi just also fitan resources ndio kuntuja nakati tungo muno ngana mafuna vice president akuye ntchito kyo mwathana kuti kama limakata kuti vice president kali dwa mama nakuti amwena president akho kufika chakuti azabela niwe litere wali chabwanji tisinthe completely tisinthe malamulo osana malamulo ndanda afungo so asifika kuzitege basi la station 54 na shida kaleja kuti fungo letu abula mwisho pale amela nake sebe ake kama taka kila mama samaja la mwezi kutoka pale miji because they know kama ngara kuzakana sasa kapanga just because somehow afungo kanga tibe sina ngambi ndi maziwa malamulo ama teteza kwambiri madira atafunga tu atati apange apesela mo vice president did ha olo history law ndio bazo zikuna kwa mama Elvis kuchokera kunombo malachi kwa amene mundi raso ndi mozi mwanzika imene mapanga follow program imene ya kulinji Emmanuel Tokoza ti ambendi Professor Garon Kanchedzera tipeze ma solutions tsopano Professor apungu angachite angasinthe malamulo amenewa ena akudandaula Malawi kuti apungu waso pena pake amaoneka kuti mwina chidi chimene chiwalibe Innocent anafunsa kuti kodi Malawi kana Malawi move the courts kuti iunikire nkhani imene kuti mwina office imene ya vice president ikhale ndi ntchito zake zokhazikika imene zimachitikira mucho kuti president sangachotse vice president point funso limenelo taliya nkhani akamchedzera kuti pangapezeke solution pamenepa solution ikhoza kupezeka koma zidzakhabe zovuta sometimes ina malamulo akuluwa constitution amene amayendesa dziko yayi dziko limayendera malamulo ena yake amene ali nkuchita kwa anthu ndezikhoza kuvuta kuti mwina zidzakwaniritsidwe chifukwa asiki anthu fya akumalawi kuno sitinamvetsetse kuti kodi chipani ndi chani ntchito yake ndi chani pamene pali vuto vuto limene lidzakhale kupitirirabe komano kutengera kuti Malawi kodi angachitepo china chake musenanenera muja kuti osamene ali ndi mphamvu ndi maudindo amayenera azigwira ntchito zawo mokomera anthu akumalawi kuno kapena gulu lina lake loti likuwayimirira bwinobwino akhoza kupita ku court ndikukanena kuti mmene zikuyenderamu umboni wake ndu sizikukomera mtundu wa Malawi ndi akhoti akagamulako pankhani iye anafusidwako akhoti koma sanafusidwe kuti kodi zimene zikuchitika zinzokomera Malawi anangofusidwa kuti kodi vice president ali ndi immunity sangayinzidwe milandu kapena office yake yatha sitinafuseko kufusa limenewa ku court choyambirira chachiwiri ndichonena kuti mwina tinataya mpata pamene timachita constitutional review tione pamene papa tilembe bwinobwino chifukwa constitution inaganizira kuti mwina kutsogoloko adzalemba kuti kodi uyuyu wachiwiriyo azidzatani ndiye apa pazibwerano kwa ma-MP mujamanira muja kuti kodi ma-MPs angakwanzi apa akhoza kukonza poyika kuti munthu akasankhidwa pa udindo amenewo udindo wake ndiyeno kuti separation of powers mphamvu zisamakhale zonguphatikizana munthu jazagwira ntchito zija koma titaonetsetsa kuti ntchito zija ndizothandizira dziko kuti lipite patsogolo koma vuto lake ndilonena kuti zipite ku parliament kuja ziyenera kuchokera ku boma ku cabinet ukakhala private members bill ndimene ingapite straight koma kuti zichoke ku boma ndiye apite kuti asinthe ndimene amaoneramu chifukwa kumvetsetsa kwamene amalamulira dziko linolo kumakhala kumvetsetsa kuti udindo wa president ndingati mfumu ndezochitika zake zimakhala zachimfumu ndekuti iweyo ndiwoyenera kulowa mfumu kapena ayi ndimene amaganizira Professor Kanchedzera tatoko wina
ndifuna ndikhale clear afotokozapo mascenario awiri nena kuti ina akhoza kupita ku parliament imene ikuchokera ku cabinet ndiye amanena kuti pali funso limene linafunsidwa la immunity ya vice president. Does it mean kuti anthu ena atafuna akhozanso kupita ku court ndikuka mwina ngati constitutional review kukafunsa kuti mwina ubale umene umayenda bwanji? I don't know but tikhale clear kuti is this a remedy imene mwina anthu akhoza kupanga? I think mwina simnamvetserere anafotokoza koma mwina tangobwerezani mwachidule professor kuti koda Malawi akakadandaule kunena kuti tufuna tuone kuti ubale usukupinduli sukutipindulira ndi tufuna mutithandizire ngati akhoti. Tangofotokozani mwachidule pamene Amalawi akhoza kukadandaula kuti limene lingakhalepo choti achiganizire kuti koda akadandaulayo ndi ndani, ndikuti akukhotiko podzera mu constitution yomweyi ndikuganiza kwathu Malawi ananena kuti munthu kuti ukafunse zokhudza mu constitution uyenera kuti ukhale ndi sufficient interest zimene zakhudzidwa kuti kodi iweyo uli ndi zokukhudza bwanji. zokukhudza bwanji uonetse kuti zokukhudza bwanji. Ndi atapezeka kuti mwina bungwe lina limene loti likhoza kuti lankhulira Malawi kuti ife zikutikhudza mwachitsanzo chitakhala chipani china chipani chikhoza kupita kukanena kuti ifeyo tili mu chipani tili parliament zikutikhudza zikhoza kutheka chitazita chipani, koma itakhala ngati anthu ena afende kuti tipange bungwe ndi bungwe lija likhale loti lotsimikizika ndithu kuti ifeyo ndi akutiyimirira kapena mwina Human Rights Commission akhozanso kupita anthu ake ngati amenewo, koma kuti angupita munthu mmodzi zikayendako ndi mmene akhoti anaonera ndimene amachitira. Professor tithokoze ife chokhala nafe programu ya kulinji ya lero, nthawi yatithera, tiyamike kwambiri. Achayima inu maliza ti programu kumbali yanu, nkhani imeneyi mayankho ake akhale otani? Nkhani yayikulu tiyang'ane pa dziko ngati nyumba imene timakhala nayo, koma nyumbayo kuti ikhalepo imakhala ndi foundation ndiye constitution. Boma lili ngati tenant obwera kudzakhala mnyumbamo ndiye ngati foundation ya nyumba imene boma likukhalamo ili weak, ndiye kuti nyumba imeneyo izikhalabe yosunthika mawa pakhala mng'alo mwina tsiku lina ipezeka kuti denga lagwa chifukwa chakuti foundation ija sili bwino. So tikayang'ana constitution yathu ndi constitution imene nganene kuti ili incomplete, yofuna kuti imeneja kuyipangaso kuyiunikiraso magawo ena okhudzana ndi nkhani imeneyi ya president ndi vice president, maofesi amene andofuna kuti mwina atawunikiridwa bwinobwino. Tikatero ndiye kuti matenanti amene azilowa mboma nyumba imeneyi amene ali government azikhazikika kwambiri kutsata ndi kulemekeza malamulo, chifukwa pakati pano zikuoneka kuti malamulo athu mbali ina ngopotoka, komanso mbali ina anthu amene amayenera kukhala patsogolo kutsatira ndi kulemekeza malamulo sawalemekeza ndi kuatsatira. Dr. Chayima tathokoza kwambiri ife chokhala nafe mpulogalamu yathu ya lero ya kulinji. Innocent inu mbali yanu tsirizana nanu programu Amalawi achite motani chifukwa kuoneka kuti anthu amene amasankhidwa ndi Amalawi koma samayankha samafotokoza kwa Amalawi kuti ife tili pano pa basi ligwira ntchito limodzi, amangopanga ma decisions ngati kuti bwana palibe pamene bwana wawo amene asankhayo Amalawi atani pamene Innocent. I think program yakhala program imene it's eye opening. Mwina zimene amalizira Achayima kudandaulira kuti pamayenera papezeke ndithu njira zabwinobwino kuti zinthu ziyambe kuyenda bwino. Komanso mene amalizira akanchidzera kuti maganizidwe athu achimalawi onena kuti munthu wamba sangangonyamuka ndikupita wakanena kuti mwakuti awepa khali sufficient interest. Ndi zinthu zabwino koma pena abe zikuzoona ngati kuti because of zinthu ngati timene toto timene mwina tili malamulo athu, I think ma issues awawa akumazaoneka ngati ovuta kuwapanga address. Chifukwa kuti anthu amene ali muzipani za ndale kawiri amachita mantha kuti ine ndikapita kukapanga move court bwanji chitika chakuti sandidula mundalemo bwanji titatani. So
zikukhala ngati kuti tikukhala ndi njira zochepa zimene zikhoza kuthandizira kuti vuto ili alithe, komano vuto lilipo tiliyang'anire ponena kuti kodi ngati vice president timamusankha komano kuti adzingokhala, are we not wasting taxpayers money? Bwanji chabwino tingopanga polish vice president kapena mwina komano munthu mwamusankha akungokhala basi pazingokhala kuti paoneka kuti pali kokana zinthu zimene mwina sizikuchitira bwino ife anthu amene timavota. So mwina malamulo aunikidwenso anthu amene amaponya voti amene wali ndi interest yayikulu amene wakhoza kupita wakapanga move court chifukwa iwo ndi amene amavotera a president ndi a vice awo. Tiyang'ane zinthu zonsezo ndikukhulupirira kuti zikhoza kuchita bwino, koma kuyambira 1994 kufika lero vuto umakhala lomwelomwelo ife nkumaliyang'anira pena pake tikukhala ngati mitu yathu ndiyosalongosoka. Itathokoza kwambiri Innocent chifukwa chokhala nafe programu yakulinji. Thokoza Malawi chifukwa chotsatira programu iyi pa Facebook komanso pa radio. Makomenti anu usota landira kwambiri ndipo tanyadira kuti mmachita participate. Ine ndi Elvis wa programu ifikenso lolemba sabata yamawa. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akulibaji kuti usauka kulilabe nanga solora ledesi yaodija chiruguko chuyenda manji nanga ngati zonyatisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kuti kuboma kusteri house kulinji nanga otutsa mwadzuka bwanji nanga hata mziredio kukuliyani.